Et le gouverneur de la ville, Daniel Bumba, a supervisé ce mardi l'opération de démolition des constructions anarchiques le long de la voie ferrée de Pacadjouma. Cette action s'inscrit dans le cadre de la campagne Retour à la norme supervisée. La démolition des constructions anarchiques à Pacadjouma, celle-ci vise à renforcer la sécurité, la salubrité et la tranquillité publique. Le chef de l'exécutif provincial a rappelé que ces emprises ferroviaires appartiennent à l'ONATRA et sont réservées au fonctionnement du train urbain. Leur occupation illégale constituait un frein à la mobilité et une source d'insécurité. Je vous propose de l'écouter dans cet extrait de Steve Louis. Oui, que depuis un certain temps, nous avons mené campagne à retour à norme en milieu urbain. Donc, nous sommes s'inscrire dans le cadre de retour à norme. Surtout, dans l'instauration, il y a autorité à l'État. L'État va s'arrêter. L'État a des ordres permanents et il va continuer. Parce que l'ordre public inclut fondamentalement trois aspects. La sécurité, la salubrité ainsi que la tranquillité. Vous voyez que place Oyo, ils ont foyer, il y a insécurité et belé. Vous avez option pour la mission. Deuxièmement, nous avons pour libérer l'emprise ferroviaire. L'accompagnement, il y a rétablissement à train urbain au Natra, c'est-à-dire l'emprise ferroviaire. Si il y a un rail et l'équipe, et si il y a un train singé, les cas, nous allons envahir. Nous avons des autres pour fonctionner normalement, il y a un train et Salema. Nous faisons libérer l'emprise au Nyonso. Mais également, pour nettoyer surtout la sécurité. Et aussi, vous voyez que tant où des ordres s'installer, ils ont un peu foyer. Vous voyez? Ils ont un épicentre, il y a une épidémie. Donc, tout ça peut avoir une santé publique ainsi. Donc, dans le cadre, il y a sécurité. Dans le cadre, il y a sa mobilité. Et aussi pour prévenir la nécessité à santé publique d'être au procès de l'évacuation. La ligne opinion est retenir. Ainsi qu'en union selon le rail, qui vont aviser, ça fait plus de 6 mois. Réputés pour ces filles de trottoir, ces jeunes gangsters, ces habitations pour la plupart faites en tôle usée de feuilles de bois résultant d'une urbanisation anarchique, bref, d'une pauvreté extrême, Pacadjouma est l'un des quartiers tristement célèbres de Kinshasa dans la commune de Limete. Le quartier est un véritable défi non relevé jusqu'à ce jour pour les autorités qui, des années après, semblent ne pas arriver à contenir et gérer au mieux ce coin. En réalité, Pacadjouma, c'est une vieille histoire. C'est une vieille histoire témoin des échecs de différents gouvernements de la RDC. C'est une vieille histoire témoin des échecs successifs de différents gouverneurs de la ville de Kinshasa. Ses premiers habitants furent les travailleurs du chemin de fer et immigrants en provenance de l'Équateur. Depuis, plusieurs vagues migratoires s'y sont succédées. Pacadjouma, c'est un bidonville qui a été créé par les travailleurs que le colon belge avait utilisé pour construire le chemin de fer qui partait du Katanga jusqu'à Kinshasa. Cette masse salariale des gens qu'on est allé chercher essentiellement de l'Équateur, qui est une région du nord de la RDC, ils se sont retrouvés comme travailleurs et ils n'avaient pas de logis. On n'avait pas prévu où les mettre, où les loger. Et bien, ils se sont créés des taudis, ils se sont créés des logis de fortune au bord de rails. Auteur d'un ouvrage paru en 2019 intitulé Les femmes de Pacadjouma, la journaliste Ange Kassongo a dressé le portrait d'un quartier souvent stigmatisé. Le côté sombre et peint fait oublier le côté battant de plusieurs habitants de Pacadjouma. Le message principal, c'était de casser les clichés, les idées reçues qu'on peut avoir sur les habitants d'un quartier, parce que peint de rouge et noir à volonté, parce que entouré de murs grisâtres qui repoussent plus que n'attirent. Et donc c'était ça l'intérêt. Mais l'objectif était devenu justement de mener un plaidoyer, de montrer qu'il y avait un besoin à Pacadjouma, que les familles étaient exposées, que les enfants n'avaient pas forcément accès au logement confortable. La projection de démolition de ce coin n'a pas échappé à la journaliste. Il fallait bien faire le nettoyage, mais dans un plan bien défini, estime-t-elle.
C'est vrai que effectivement, je pouvais bien me dire qu'un jour, les autorités vont penser à améliorer la situation des personnes qui vivent à Pacadjouma. Ce bidonville de la banlieue a une image ternie dans la ville de Kinshasa, défiant les bonnes mœurs. Un coin qui semble ne pas sortir d'ici là des conditions précaires qui l'ont toujours caractérisé. Les habitants ont depuis été soumis à des contraintes environnementales, sociales et politiques qui fait de ce coin réputé l'un des plus dangereux. Merci à tous de nous avoir suivis. Aimez et abonnez-vous massivement à notre chaîne YouTube Tribeca Media. Au revoir et à la prochaine.